Koppel mõõdab viimased sekundid kella pealt, siis vilistab ja see kohtumine Trans Levadia on alanud. Aleksander Zakarjuka, vasakul äärel number 8, Evgeni Demidov. Siit tuleb ka Liljolt esimene löök ja selle Pavlov võib teine kord juhtuda. Ühel satub olema keskmisest kehvem päev ja teisel väga hea. Siin on nüüd esimese värava võimalus ja siit tuleb ka esimene. 9 minutit mängitud, Liliu paneb karistusalas pea vahele ja kergendust on mehe näos näha küll. Seda väravat oli talle väga vaja, seda oli ka Levadiale väga vaja ja see tuleb tavaliselt olnud ja üle, või siis üle ühe värava ei ole löödud lihtsalt. 1-1 olnud siit nüüd hea läbisööt Liliu ja ei tule täna võibolla veel kolme kaupa, aga aega on veel muidu. Ja hakkas midagi tegema, siis praegu läheb edasi täpselt samamoodi nagu oleks enne esimest väravat. Ja tuleb terav löök ja see oli lähedal võrku minemisel, aga neist on... Neid tuleb nüüd küll väga kiirelt, nii et varsti on veel peale löök ja praegu ikka väga... Nüüd on siit võimalus tekkimas. Švili saab jooksu, saab minna, seal on tuge kõvasti, tuleb Vaščukile sööt, Vaščukas läheb ise, jätab veel pikale, pikk siit ja lööb tagumisest poistist napilt mööd. Üpselt mängib praegu Levadia ja ei torm, ei ole vaja. Otsib ja nüüd kas ka leiab siit. Veel värava ette, seal on Vegari Švili, kus selle koha pealt saab niimoodi värava vahile veel sülle lüüa. Ei olnud kõige mugavama kõrguse peal pall vist, aga ikkagi eeldaks, et sealt tuleb. No nüüd on Begarashvili uus võimalus kohe ja saab lüüa ja mis jäi tegemata, see tuleb nüüd. Zakaria Begarashvili 30. Minut ja 2-0. Natuke sai nagu isegi hetk varem kurjustada, et jäi sinna taganutma luhta läinud võimalust. Trevad ja nurgalöök tagumisse posti, sealt veel lepistult värava ette ja seal on kolmas ka. Seal on kolmas ka ja Maximiliano Uche 44. Minutil lööb 3-0. Nagu just sai öeldud minutike või kaks tagasi, see ei ole väga loogiline, et Levadia edu on kõigest 2-0. Nüüd ei ole ta enam 2-0, nüüd on ta 3-0. Tetsko saab seal pasunasse otse öeldes, aga samal ajal juba Roosnup tuleb paremalt ääret. Levadia rünnaku tooma Liili, joi, millise tõrje teeb Maxim Pavlov. Roosnup jätkab nüüd, aga nõudis natuke liiga palju praegu. Putinjani lift, aga saab ise tsenderdada taha posti, saab tuleb usa ja Pavlov. Mängule ja nii edasi. Pavlov teeb siin kõvasti tööd Uche vastu. Uche pall ette ära mängida nüüd. Uksutab ja keerutab seal Irvi vastu. Väga hästi Pilarashvili söödab veel edasi siit. Ja seal on nüüd löögikoht ja seal on Bogdan Vaščuk ja seal on 4-0. Zakaria Pilarashvili suurepärase eeltöö realiseerib Bogdan Vaščuk Levadia neljandaks väravaks. Kui varumehi käia seal. Ja Karl Rudolf õigus, mis siin tähendab, et Roosnup saab puhkama. Nüüd läheb siit läbi sööt ja võtab Pavlov ära ka selle. Niisugune pall, mis oli ikkagi juba teisel pool joont, aga okei, oli nagu oli. Nii, siit nüüd võimalus tekkimas. Kirs murab ennast esimesena pallini, Pavlov tema vastas. Kirs mängib mööda ja lööb ka mööda. Pane terav pall, mida on hea rünnata. Nüüd Tedesco teeb seal ise soolot juba ja söödab väga kenasti Kovatsukile. Kovatsuk saab lüüa ja lööb üle. Mängud tulemas, pole vaja. Transil on tähtis mäng kohe tulemas, pole ka vaja. Nüüd siit jälle võimalus tekkimas, saab õigus läbi, õigus saab minna, Pavlovi vastu lükkab keskele veel. Frank Liivaks seal, Liivaks sätib ja siis sätib palli väravasse ka. 5-0 vormistab Frank Liivak. Kas see on lõpskoor, ei tea, aga Levadia ülekaalu näitab see küll. Päris kaua pole nii suurt võitu Levadia saanud. Nüüd täna siit see tuleb, 86. Minutile vist pannakse, aga võibolla natukene väike surve ikka. Siin tullakse veel kuuendat lööma, Liivak veel keskele ja tuleb. Ja tuleb sealt ja saab kirja Artjom Komlov selle värava 90. Minutil. Frank Liivaku söödus, nii et Liivak teeb ka oma 1+1 ära. Ja ikka kõvasti tuleb neid. Ja siin tuldi juba vist mingi neljakese kahe vastu või midagi sellist. 6-0. Ja no nüüd ma arvan, Transke on see nullimäng vähemalt ära võtta. Ei tule käoselt sealt tsenderdust, aga tuleb hoopis Karl Koppelilt kohtumise lõpuvile. Levadia 6, Narva Trans 0. Seekord sedasi. Vaatame...